le linn COVID a thosa Cheilteach. Agus bhí ná an tá meidir ceangla idir na daoine seo agus sa Bhriotáin agus meidir síméin sa gceol agus sa gceoltóir sa teanga agus tá card is ionintach idir na áireann. Tá muid an seo ag féile na Briotáine scoil sa Lorient in Indrabán agus tá muid reachtal an éile seo don 4 bliain mbliana agus deireling an éile seo a thuirt gur hinnis mór a réir I de híine agus amach go Conamara inniuh an Indrabán. Seo da muid duna ceiliúradh ar an ceangal an nasc atá Eagraíodh agus Lorient agus ben muid ceiliúradh dhéchiad bliain an bliain seo thugann agus tá muid tharbh sásta agus go leor pleanáil gá Yuna gon bliain seo thugann. So ceardlann san idir le tan seirniuh agus bei daoine óga gasar óga á dégurí ón áit sa freastal ar a ceardlann agus tá an tálinn go bhfuil ceoltóir den scoilinn ón Bhriotáin as Lorient, Yuna Leon agus speisií tuairt an ceardlann agus speisií rions PC ceola ón Bhriotáin leis na gasar leis na dégurín seo agus seairge scoil sa Lorient. So tá muid tharbh sásta. Bé mar ghlachapáirt sa Eireann fidil. Tá mar casa le beidir 7 mbliana anois muin mhábama agus bé mar casa le ceoltóir go seairge. Chum ag bhuailí clansaí agus scoiléigh agus atcaí difriúil agus is brealam bheith fólam mar daoine go. Dreastal mar héanaar an héile idir Cheilteach a Lorient blianta stoí beagnach 10 mbliana agus bhí sa damsa hálann sin sa múna damsa agus sin chama blianta gánhil. Agus tháinig go smaoinemh chuir fearr ceistem an tíomhthal nach síma am gáil ar a gcuiste an tháinig mar héin sa Cheilteach Catherine Geniu as a bhainc le chéile agus tá 6 rann ar a gcuiste leis. Tá tuairt ar tíomhálaí agus bei seisiún sin le drámóga, muinteóg na háte agus be na ceoltóirí an Bhriotáin neachlob. So tá muid súlais agus tá muid tharbh sásta mar tá sé an tábhachtach chuine go mbeidh drám óga pórteach. Ní cheapan go leon ceol ón Bhriotáin sin tam fós. Tá mar súla PC óla mó tír eile agus is áit Cheilteach eile as ó bhí sé sa múl. Níl an do choránach, tá mar cheappa go mé sé tá sé thar cían, tá sé ionintach a bheolalam gus picann sé so sa ceol sách skipaí, so tá mar cheappa go mé PC beag an tar éis an dáireach le.